Surfeɣ ay ajrad tamurt-iw, lxir d-ufiɣ zik yekfa. D lqaḍi i k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Ay ajrad tamurt-iw, lxir d-ufiɣ zik yemḥa. D lqaḍi i k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Ffeɣ ay aɛrab tamurt-iw, lxir d-ufiɣ zik yemḥa. Ma d Lɛarabi i k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. D la Turquie i k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Azul fell-awen, azul. Ad nawi kan yiwet temsalt akkenni qerriḥet mliḥ. Teqqarem akk acuɣer les femmes kabyles kerhent Iqbayliyen. Nekkini ass-agi ad wen-d-iniɣ acuɣer. Ass-agi isawel-iyi-d un couple. Un couple, yeɛni ad tenneḥcameḍ. Ad tenneḥcameḍ Iqbayliyen amek gan. Wagi tura iceyyeɛ-as l'invitation i tmeṭṭut-is ɣer Facebook. Mbeɛd tenna-yas: "C'est qui?" Tenna-yas: "Bɣiɣ ad kem-issineɣ." Tenna-yas: "C'est bon, nekkini je suis mariée, allez, bye." Après, teẓrim amek. Ur d-ɛqileḍ ara, safi nekkini, wihin, bon. D acu ara yexdem le monsieur? Isken-as-d le matériel-is. Nettat, amek i texdem, xdem-as capture d'écran. Tura ad wen-d-mleɣ kullec. Donc, ma tebɣam ad yeqqim moins de 25 ans, yeqqim moins de 25 ans. Wa teẓrem anwa-t wagi. Tella yiwet tmeṭṭut nniḍen diɣen takit, c'est une demoiselle. Isawel-as-d yiwen akkagi, isem-is d'ailleurs, akka twalim, yenna-yas nekk d aqbayli, je suis algérois, d aqbayli, akka, akka, netta d lxerṭi. Tenna-yas a weddi, tenna-yas nekkini aql-i di l'étranger, tenna-yas nekkini je suis pas intéressée akk, ama d tikli, ama d zzwaǧ, je suis étudiante, ur bɣiɣ ara, tura aql-aɣ des amis kan akkagi Facebook. Y a pas de souci, ma yella ad s-tiniḍ ad k-ḥemmleɣ, neɣ ad yi-tḥemmleḍ, neɣ ad ɛecqeɣ, neɣ ad yi-tɛecqeḍ. Tenna-yas nekkini xaṭini. Bon, maɛlic. Kif kif. Isken-as-d le matériel-is. Yerna-as-d yernu yir lehdur sufella, bien sûr. Bon, acu ara texdem nettat? C'est normal. Elle a fait capture d'écran. Tenna-yas rǧu kan, yella Dda Ḥmed, netta kan i wen-izemren. Tenna-yas ṣaḥit. Tenna-yas tura nekkini, ilaq ad ten-tissinem akk wigi d-ittwalin akka. Ad tissinem akk iṭeḥḥanen-agi. Ad tissinem akk ibaṭaren-agi, yettcemmiten tiqbayliyin. Xaṭer tellement ur s-ssawḍen ara. Alors ḥesben-tent akk d yir tafamilt. Msaɣelḍen mliḥ mliḥ. Tiḥdayin-nneɣ mačči d yir tafamilt, ay atmaten. Tiḥdayin-nneɣ d timelḥanin. Tiḥdayin-nneɣ sɛant nnif, sɛant lḥerma, sɛant kullec. Tiḥdayin-nneɣ am tiyaḍ akk bɣant ad zewǧent, c'est normal. Mačči am zik tura. Zik-nni teẓram akk zzwaǧ amek. Zzwaǧ, ur tt-tessineḍ ara même pas, d yemma-k ad k-tt-id-ixeḍben, ad k-tini a mmi tesɛa aḍar, akka, tinna nniḍen, tayemmat deg yelli-s-nni, ad s-tini a yelli, a yelli d argaz n tmeddit, d axeddam, a sidi, ar kulli. Bon, ma ɛlinec, akka i ttezwaǧen zik. Yuɣal, uqbel déjà tagi ttemyezwaǧen s tebratin. Zik-nni akka i ttemyezwaǧen. Donc, ad yili yiwen yesɛa yelli-s akkagi, temleḥ, bac ad tt-taɣeḍ, ilaq ad s-tketbeḍ tibratin, ad s-yekteb wihin, ad s-yekteb wihin, ad s-yekteb. Mbeɛd tabrat-nni lɛali, ad textir win akken yesɛan de bonnes idées. Wagi meḥsub mačči nekkni i tt-ixeddmen, mačči d Leqbayel. Mais xeddmen-tt akka les Européens zik. Ma yella yiwen yesɛa yelli-s netta mechur, yesɛa, ad d-nini, c'est un roi, neɣ d acu, d sselṭan, neɣ yesɛa château, neɣ ikanaren, neɣ ibaẓaren. A yelli-s, akkagi, ur tezmireḍ ara ad truḥ ad tt-id-txeḍbeḍ directement kan akka, meɛna ad s-tketbeḍ tibratin. Voilà, les républicains zik, akka i xeddmen, république. Ayen ahen akk, amek i sen-qqaren akken tura, ttruḥun-aɣ lehdur, ay atmaten. Tellement neḥcama. D lɛib, d lɛib quand même, surtout, surtout, directement d ccɣel-agi, direct. Nekkni taqbayliyin akk akka. Ayɣer ur ixeddem ara akka i Naɛima Ṣalḥi? Ha? Ayɣer i tmeṭṭut taqbaylit, umi ara yezwir ad ixdem akka? Ayen mačči taɛrabin, ayen mačči tnselmin mutaḥǧibat, ayen d taqbaylit, direct, yerna kečč d aqbayli, nettat d taqbaylit, ad s-txedmeḍ akken. Tenna-yak, je suis mariée, sɛiɣ argaz, ruḥ beɛd-iyi, c'est-à-dire, c'est bon. Bon, tebɣiḍ ad teqqimeḍ ami yid-s i Facebook, xas mariée ulac deg-s. On a tous des amis Facebook, femmes, mariées, kullec, mais s leqder-nsent, s lḥerma-nsent, ulac, yeɛni, maɛlic, aql-aɣ d imɣaren, nesɛa akk akkagi des amis, femmes, hommes, nettqeṣṣir yid-sen, virtuel, bien sûr, ur neẓri ara amek iga wudem-is, ur neẓri ara jamais, jamais neẓra akk amek gant. Bon, on cherche pas, tu vois. L'essentiel, ma yella wacu ad d-ḥfeḍ ɣur-s, ma yella wacu ad k-d-tmel, ma yella wacu ad s-temleḍ. Voilà, des fois, tukksa lxiq akken d aytmaten, d aytmaten, tekksen lxiq. Menuiserie, volet, pergola, véranda, carport, portail. Bien. Lha. Tekksen akk lxiq, lɣaci akkagi. Ma d nekkni, s Iqbayliyen, d acu i nxeddem ay atmaten? Ad wen-d-mleɣ tura aqjun-agi. Xaṭer la famille-agi, i wen-d-nniɣ akka, le couple-agi, argaz-is d aḥbib-iw. Donc, qqareɣ ismawen, bien sûr. Mais ḥerm yemma-twen, a win ara yuɣalen ad ixdem ccɣel-agi. Ḥerm yemma-twen ad yettwafḍeḥ, ar twali l'Algérie kamel. Ad s-teqqarem ahat yella wanda ad t-grem. Ha-t-an ay atmaten uqcic-agi. Wa yeqqar-ak n Draɛ Lmizan, wa yeqqar-ak Tizi Ɣenif. Tura ad wen-d-mleɣ les photos-ines. Ha-t-an. Isem-is Sofiane Papillon. Sofiane Papillon. Ha-t-an. Ha-t-an ay atmaten la photo i s-d-iceggeɛ. Ur tt-id-skaneɣ ara mliḥ mliḥ, ur ttɛeṭṭileɣ ara deg-s. Ha-t-an d acu, Sofiane Papillon. Alors, Sofiane, salut. Neɣ salam, acu s-d-yenna akka. Tagi tenna-yas, à qui j'ai l'honneur. Acu s-d-yenna? À qui tu as l'honneur. Ẓer acu nniḍen i s-d-yerna akkagi. Umbeɛd din, iɛedda l'action. Yenna-yas hata. As-teqqar a weddi, ccɣel-agi d-txedmeḍ akka diri-t, je suis une femme mariée, ilaq ara txeddmem akkagi. Hata uqamum-is. Hata. Tura wen-d-rnuɣ wayeḍ. Wagi meḥsub deux couples-agi umi yexdem akka. Enfin, deux femmes i d-iceggɛen. Daɣen tizmer lḥal iceggeɛ i tiyaḍ. Ma llant tid umi iceggeɛ, xas ceggɛemt-iyi-d ayennat, les photos-ines. Ur d-skaneɣ ara ayagi, le geste-agi yexdem akka, parce que d lɛib ad yeqqim akka i Facebook. Mais ad k-ḥeccmeɣ a ccmata, ad s-tixreḍ i tlawin, ad s-tixreḍ ḥdayen kabyle. Ad wen-d-rnuɣ wayeḍ diɣent. Hata. Xdem-as-d capture d'écran. Hata udem-is, isken-as-d udem-is, isken-as-d le matériel-is. Hata isem-is wagi, Bilal Zahir. Wagi diɣen takit i tmeṭṭut nniḍen, d taqbaylit umi yexdem akkagi. Bilal Zahir-agi, yenna-yas, je suis algérois, kabyle, a sidi, netta d lxerṭi akk. Ana d yinselmen-nwen tura, annaɣ a Rebbi ma lhant tigi, init-ayi-d tura, tiqbayliyin, sin-agi tura, ad cemten akk irgazen kabyle i yebɣan ad aɣen taqbaylit. Tu vois? Sin-agi tura ad cemten akk irgazen ɣef teqbayliyin i bɣant ad aɣent tiqbayliyin. Voilà. Ad truḥ axir ar uberkan, truḥ axir ar wayeḍ ahat, ad taf iman-is ar waɛrab, ur tettaf ara iman-is ar ccmayt am wigi. Ad s-tiniḍ d ayagi i sen-ixdem Muḥuc, d ayennat-is kan i yellan daxel lmux-is, d aya. Ul-is d ayennat-is, lmux-is d ayennat-is, allen-is d ayennat-is, d aya kan. D aya. Ula deg imeẓẓuɣen-is yettawi-t. Yettawi ayennat-is deg uqemmuc-is kif kif. Mais c'est pas possible. On doit changer, non? Ilaq ad nbeddel, neɣ? Ha-t-an d acu i wen-d-yewwi lislam, ihi. Voilà. Lislam akk i wen-ixedmen akkagi. D lislam akk i ken-yerran akka. D lislam akk i wen-yefkan baḍer-agi. Ha-t-an ihi, ay atmaten. Lislam ixdem deg-wen tir. Ixdem deg-wen axeṣṣar. Donc, ay atmaten, akkagi. Ha-ten-a tura, warraw leḥram. Wagi meḥsub mazal après, la, sɛiɣ wiyaḍ diɣen ta. Sɛiɣ wiyaḍ, ahaw kan, sɛiɣ wiyaḍ. Tura wigi han kan akka, juste un avertissement. Makken ad twali yemma-s, ad twali weltma-s, d acu i ixeddem, neɣ ma yesɛa tameṭṭut ad twali ccɣel-agi, am wagi tura i s-yennan nekk je suis algérois kabyle, am wagi i s-yennan nekk n Draɛ Lmizan. Alors tewwḍeḍ lmuḥal a mmi-s n tmurt, a yir rgaz. Parce que le couple-agi ak-qqareɣ, d argaz-is d aḥbib-iw mliḥ. Ha-t-an anwa icemten iman-is tura. Zeɛma tcemteḍ tmeṭṭut-agi? Jamais. Ur tcemteḍ ara, tcemteḍ iman-ik. A yir lɛebd. Tcemteḍ iman-ik. Voilà, donc, ha-t-an pourquoi les femmes kabyles kerhent les Kabyles. D ayagi. Ɣef annect-agi i kerhent tiqbayliyin, kerhent tiqbayliyin. Parce que d akellex kan, ttwaxedmen kan i ukellex. Deg iqemmac-nsen d akellex, deg imeẓẓuɣen-nsen d akellex. Ayen kun ad nbeddel neɣ ala? Ruḥ ad tkellxeḍ tiṛumit. Ad d-tawiḍ les papiers meqqar. Ruḥ ad tkellxeḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, taɛrabin, tinselmin, kif kif-iken. Donc, ay atmaten, tixret-aɣ i lecɣalat-agi. Tixret-aɣ i lecɣalat-agi. Tura ma yella teɛǧeb-ak, tɛeǧbeḍ-as, temyeɛǧabem, ḍebbret iqerray-nwen. On n'a rien dit. Même nettat ur tettcetki ara. Mais ma k-tini, a mmi-s n tmurt, ad neqqim kan amis, neqqim tranquille, keččini ad truḥeḍ as-d. Ah, mais c'est pas vrai, ça. C'est des faibles d'esprit i tuɣalem. D ayagi i tḥefḍem ar Muḥuc. D ayen i s-teḥfeḍ Muḥuc. C'est grave, hein? Mazal kra n lɛibad nniḍen daɣen, takit. Ahni d-nernu, tura ha nxemmeɣ-d sin-agi. Mazal après llan wiyaḍ. Acu n pinna hna? Ah, des extracteurs. Des extracteurs d'oxygène. Meɛna akka ihi, ad wen-d-nini kan tanemmirt akk i wid i ɣ-d-itebɛen, tanemmirt i wid i ɣ-iḥemmlen. Neǧǧa-yawen lehna. Ar tufat.